Гармонь шокта, туге муро йоҥга, маныт калыкыште. Уста баянист Валерий Белянин «Чон оҥгыр» ансамбльыш коштшо чолга ӱдырамаш-влакым йӱдшӧ-кечыже мурыктен кертеш. Пӧръеҥ баян деч посна гармонь, аккордеон, гитар, синтезатор дене шокта. Тыгак музыкальный школышто ты мастарлыклан йоча-влакым туныкта. Ансамбльыште шоктымо самырык пагытым пӧртылта. «Мыняр мурена, тунар самырык лийна. Мурен чарнена гын, шоҥгемына», — ойла тудо. Садлан семымат шкеак шона. Мемнан марий композиторжо калыкланже шагал возат, а калык мурыжо кодеш, эре ила. А меже тудым калык мутшым шуйдарена, ижым. Илыже эре калык муро, марий калык муро. Тиде лудыш мурым «Чон оҥгыр» ансамбльын визиткыже, а коллективым шкенжым марий калыкын мурсем поянлыкше манаш лиеш. Тудым республикын ик эн тӱҥ самодеятельный фольклор коллектившылан шотлыман. Молан манаш гын, «Чон оҥгыр» марий тӱвыра рӱдер пелен шочын да ынде 13 ий калыкым шке усталыкше дене куандара. Ондакше тиде, конечно, Григорий Русинов тидым чумырен ансамбльым. Вара Галина Ивановна Захарова толмо семын тиде ансамбль мемнан деке кусныш. Молан манаш гын, вет марий касым чумырашлан кӱлыт ыле мурышо-влак. Сандене вот тыгай еҥ-влак лач мыланна келшен толыныт, да ме нуным ӱжынна. Сандене уло кумылын кошташ тӱҥал тиде ансамбль, марий касыште тӱҥ тыгай участник лийыныт и моткочак калыклан келшен. Тудо калыкын погыжо манына, могай уло тушто вургемже, чонжо, фольклоржо, чыла иктешлыме тиде ансамбль. Мемнан, вет, конечно, нуно деч посна илен огына керт, кугешнена. Тау нунылан! А калык йӧратымашым весела кова-влак чоным тарватыше муро дене суленыт. Кызыт тиде ансамбль деч посна ик пайремат, йӱлат, каныме касат але вес пайремат огеш эрте. Икманаш, марий тӱвыра рӱдер тиде коллективын усталыкше дене шӱла. Вет «Чон оҥгыр» ансамбльын репертуаржат ойыртемалтше. Нине чолга кова-влак кечышот почеш тӱрлӧ йӱла пайремласе муро-влакым йоҥгалтарат. Шуко мурылан семжымат, мутшымат шкеак келыштарат. Теве ӱярняланат келшыше калык мурым ямдыленыт. Моткоч шуко калык муро дене койдаралтын улна. Ӱярня, шорыкйол, кугече, у саска пайрем. Вот тыгай марий пайрем-влаклан келыштарыме мемнан муро-влакна улыт. Кудыжо мемнан моло ансамбль дене таҥастарымаште тыгай муро-влак уке улыт, манаш лиеш. Вот тиде ик ансамбль тыгае уло, «Чон оҥгыр» ансамбль, куштыжо вот марий пайремлан келыштарыме муро-влак, калык муро-влак улыт. Лариса Сидоркинам шукынжо мурызо семын палат, но тудо тыгак 2003-шо ий гыч «Чон оҥгыр» ансамбльым вуйлата. Самырык ӱдырамаш ансамбльын кажне участникшым посна ужын мошта. Тудын мутшо почеш эстрада алан фольклор тӱня дене моткоч лишыл. Фольклор тиде фольклор жанр, эстрада тиде эстрада жанр. Но южгунамже фольклор ден эстрада коклаште пеш оҥай кыл лийын кая. Этномузыку манна, да, этноэстрада ман колтена. Вот марий калык мурым келыштарен пыштена эстрада семышке. Илышыже ик верыште огеш шого. Фольклор тоже шке семынже ончыко кая, эстрада тоже шке семынже развиватлалтын толеш, калыкым куандараш ала-могай кылым кычалт. Чылат кычалт, и меат кычална. Рӱдолаштына калык мурым йоҥгалтараш йӧратыше-влакым погышо ансамбль икте гына. Тачысе кечын «Чон оҥгыр» ансамбльыш Шернур, Медведево да Оршанка районлаште шочын-кушшо, а кызыт Йошкар-Олаште илыше весела, мурен кушташ кумылан 15 ӱдырамаш коштеш. Нунын мастарлыкыштым республикыште веле огыл, пошкудо кундемлаштат палат. Калык йӱлам пагалыше да аклыше нине еҥ-влаклан муро шкежак вийым пуа. Садлан коллективын участникше Таисия Петрова уло ансамбльлан марий тувырымат шкеак урга. «Чон оҥгыр» ансамбль мыланем кинде шултыш дене иктак, ойла ӱдырамаш. Тиде мыланна тазалыклан полша, кумылым нӧлта. И ваш-ваш тыге даже репетицийыш погынымат, тиде пешак мыланна сае. Вот мураш коштат, муралтен колтенат, чыла вот чыла вара ойгына кушкенеш, кумылна кӱза, ала-кузе да чыла и ешыштат, кузе вроде сайракын. Илыш кая. Вот шоҥгына гынат, коштына да коштына. Ансамбльын участникше-влак чыланат сулен налме канышыште улыт, но чонышт дене нуно 15 ияш кодыт. Шоҥгемме вашеш мӧҥгыштӧ огыт шинче, а чон гыч лекше мурышт дене калыкым куандарат. Мурым мурен веле огыл, тудын чонжым ужын моштыман, ойлат ӱдырамаш-влак. Тыге ончылно шогышо кугу шонымаш деке лишемнешт. 2013 ийыште ме калык лӱмым налнена. Калык лӱмым сеҥен налнена. Вот тек тиде мемнан шонымашнам умбакыже пеҥгыдемдаш полша да ансамбльна-влак, участникше-влак таза лийыт, кужу ӱмыран лийыт да мемнан ансамбльыш кошташ кумылышт лийже манын шонена. Калык муро — тиде марий калыкын пашажым, тӱвыражым почын пуышо муро. Сандене тудымат йоҥгалтарен моштыман. А «Чон оҥгыр» ансамбль тидым моткоч устан ышта. Тиде коллектив дене кугешнен, тыланыме шуэш. Тек чыла шонымашышт шукталтеш.